Join Stellar Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparation. Register today for Stellar Talent Search exam. Admissions are open for repeaters medical batch for NEET 2021. The old renowned actress Zeenat Aman, Babu Supriyo, Minister for State Environment and Forest, Amit Khareji, Secretary Information and Broadcasting. Also, we will have tribute to Netaji Subhash Chandra Bose on 23rd. The film will be screened on the life of Subhash Chandra Bose. Sir, ह्या वर्सा कसो कितें रिस्पॉन्स आशिल्लो अजून पर्यंत? खूब जाण हांगासर तोखणाय करता, कशें आशिल्लें? ह्या वर्सा रिस्पॉन्स म्हळें जर जायत, गर्दी नाशिल्ली पूण दर्दी डेलिगेट्स आशिल्ले. गर्दी चड ना पूण ऑडिटोरियम्स आसात ते ऑलमोस्ट फूल आसात. Full in a sense, social distancing आशिल्ल्या कारणान एक सीट सोडून एक सिटाचेर अशें मेनटेन केल्लें आसा and we are getting good response as far as delegates are concerned. Very sincere and honest delegates who are the film lovers. म्हळ्यार रेगुलरली इफ्फी जी टायमार जातली नोव्हेंबर, तशीच ह्या फुडें कंटिन्यू जातली? म्हणजे ह्या वर्सा 2021 नोव्हेंबरान इफ्फी जातली परत? डेफिनेटली नो. आमची हे जे 52nd edition आसा तें नोव्हेंबराच्या, म्हणजे नोव्हेंबरान जातलें, which was actually from 20th November. 20th November to 28th November, as म्हणजे previously how it was happening for last so many years, the same way it will be done. आतां प्रॉब्लम हो 51st आसा तो मातसो डिले जाल्लो, but again in this year 2021 we will have two editions.